Çıt. Otur. Otur. Tur. Qozqalma, küt, tur. Otur. Otur. Вот. Сәлем бер. Сәлем бер, сол аяқ. Оң аяғым бер. Сол аяғым бер. Екіншісіне сәлем бер. Оң аяғым бер, оң аяғым бер. Вот. Автобай. Тағы айт. Тағы айт. Қайтала бер. Бар кір ішігіне. Жүгір, жүгір. Кір, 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 кір. Жүгір кір ішігіне. Ей, ол жаққа кірме, бер кел. Шық гараждан. Кір ішігіне. Анда кір. Кір ішігіне. Кір ішігіне. Кір, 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 кір. Шықпа, шықпа, шықпа. Шық. Бер кел. Отыр. Отыр. Қозғалма, жеме. Жеме, қозғалма.